Halo teman-teman, ayo kita cari mainan sama robot yuk teman-teman. Kira-kira kita banyak menemukan mainan gak ya teman-teman? Wah, lihat ini teman-teman. Wah, kita langsung menemukan mainan. Coba kita ambil. Wah, ternyata ada bus tayo teman-teman. Bagus sekali bus tayonya. Ya, yuk kita taruh di keranjang teman-teman. Nah, kita taruh di keranjang. Nah, yuk kita cari lagi teman-teman. Kira-kira ada lagi nggak ya? Wah, ternyata ada lagi loh. Di sini ada dump truck. Wah, dump trucknya berwarna kuning. Coba kita cari lagi teman-teman. Ayo, kira-kira ada nggak ya? Wah, ternyata di sini ada banyak mainan teman-teman. Coba kita buka. Wah, di sini ada banyak mainan tertutup daun-daun. Ini ada mobil pemadam kebakaran. Oh, ini truk pemadam, bukan mobil pemadam ya teman-teman. Wah, ada truk pemadam. Coba kita ambil lagi. Sekarang ada mobil layanan jalan tol ini. Namanya mobil jasa marga. Coba kita ambil lagi. Wah, sekarang ada truk JNA. Ini truk pengantar paket teman-teman. Nah, kita ambil lagi. Wah, ini ada truk berwarna kuning. Ini mengangkut minyak goreng loh teman-teman. Nah, kita ambil lagi ya. Wah, ini ada warna kuning lagi. Ternyata ini temennya bus tayo teman-teman. Namanya Lani. Wah, lihat teman-teman, kita menemukan bus tayo lagi. Iya, kita menemukan 2 bus tayo. Nah, sekarang ada mobil balap. Ini mobil balap berwarna merah teman-teman. Ada tulisannya 45. Bagus sekali mobil balapnya. Ini ada yang terbalik loh. Apa ya ini? Wah, ternyata ini juga mobil balap teman-teman. Sekarang warnanya biru. Kita menemukan 2 mobil balap. Nah, kita ambil ini, ada yang terbalik juga. Wah, ini ada temennya bus tayo lagi teman-teman. Namanya Rogi. Warnanya hijau. Coba lihat teman-teman. Ini ada yang berwarna merah. Apa ini? Wah, ini temennya bus tayo juga loh. Namanya Gani. Ada Gani. Wah, sepertinya sudah habis ya. Coba kita cari lagi yuk teman-teman. Masih ada nggak ya? Wah, lihat teman-teman. Ternyata di sini juga masih ada mainannya. Wah, kita buka dulu. Ada yang terbalik ini. Wah, ini ada mobil balap berwarna merah teman-teman. Lihat, mobil balapnya bagus sekali bukan? Nah, langsung kita taruh keranjang. Wah, ada yang terbalik lagi. Apa ini? Ternyata ini ada mobil balap juga. Ini berwarna putih. Nah, coba kalian lihat lagi. Ini apa? Kalian pasti tahu kan? Ini ada pesawat teman-teman. Wah, pesawatnya berwarna hijau loh. Namanya pesawat Citylink. Lihat, bagus sekali kan pesawatnya. Besar sekali. Pesawatnya besar. Nah, langsung kita taruh keranjang aja. Lihat, ada yang berwarna hijau lagi nih. Wah, warnanya seperti daun ya. Ini ada truk pengangkut gas LPG teman-teman. Wah, rodanya ada 6 ini. Banyak sekali rodanya ya. Nah, coba kita ambil lagi. Nah, di sini ada temennya dinosaurus. Wah, badannya berwarna biru, kepalanya warnanya hijau.
Wah, berwarna-warni badannya teman-teman. Nah, kita taruh di keranjang. Oke, coba kita ambil lagi. Wah, ini ada warna putih yang kebalik teman-teman. Ini namanya pesawat tempur. Iya, bukan seperti pesawat yang tadi ya. Ini namanya pesawat tempur. Pesawatnya lebih kecil teman-teman. Ini berwarna putih. Wah, bagus sekali pesawatnya. Oke, langsung kita tata di keranjang. Coba kita lihat lagi. Kalian masih melihat mainan gak teman-teman? Wah, iya, ini teman-teman, masih ada. Wah, lihat, ini masih ada pesawat berwarna biru loh. Wah, ini ada pesawat tempur teman-teman. Pesawat tempurnya bagus sekali. Nah, sekarang keranjangnya udah penuh sekali teman-teman. Udah penuh sama mainan-mainan. Oke, sekarang kalian langsung lanjut ke video berikutnya teman-teman. Jangan lupa di subscribe dan di like video ini ya. Jaga kesehatan selalu. Bye bye teman-teman.